барамын үйге қайтып ең сүйікті әнімді билеп айтып жаным менің ғажайып күйгенеді қымбат жандар күтеді үйде мені ең сүйікті әнімді билеп айтып үйге қайтып келемін үйге қайтып қайтамын үйге көңілді күйде аяқталды бүгінгі менің жұмысым ғажайып қалам хан сарай маған үйім менің бақытым менен мырысым сен де досым жүрсеңші біздің үйге қарсы алады біздің езгі күйде әкем менің күтеді асқар тауым анам отыр дайындап дастарханын қарсы алады біздің езгі күйде